Bianang! Ilingednak koma iti nagan a Lisa. Maipapan iti inami ti kayatko nga istoriaen kenka. Adda puestomi iti palengke. Pagtagilakuan iti prutas ken natnateng. Agaabay dagiti puestomi. Puestok, puesto ni manangko, ken puesto ni nanangmi. No kaano a bimmaket ni nanangmi, isu met ti panagpaspaseksina. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Rummuarakon, paran, innak agtrabahon. Wen, baket. Hey, bagayko met laeng toy badok, paran. Daytoy short pant ken tube ko. Kitaem man. Ay, wen, baket. Bagbagaymo. Thank you, paran. Sige, sige, mapanakon. Ta ne, aldawen. Aginnawkanton wen, ken aglabaka, sakbay a mapanka idiay talon. Naawatam? Wen, dima. Matungpal. Ken agdaluskanto man ditoy balay, tapno nadalus a sangpetak inton malem. O sige, areglado, baket. Tungpalek amin a bilinmo. Manang Jenny, saan pay met la a nanglukat ni Nanang dita puestona? Wen ngarud. Naladaw la siguro, a. Inawagak ni Tatang, ket kunana met a nasapa a rimmuar idiay balayda. Ay, kasta aya? Sayang ti mapaglakuanna no di pay la manglukat. Ay, wen ngarud, a. Sa pay napintas ti ayan ti puesto ni Nanang nga aglaklako iti nateng ken prutas. Ta mismo a dalan ti ayanna. Wen ngarud, saan a kas ditoy puestota, medyo nayuneg bassit. Sabagay, no adda sukita, sumrekda latta ditoy, ano kua? Sabagay met ketdi, a. Nana, nanglukatkayo met gayamen, annakko. Ni, addan ni Nanang. Ay, itay pay a, Nanang. Apay a naladawkayo? Ay na. Aha, adda nakataktakak iti dalan. Adda la kinasaritak a kumarek. Manglukatak metten ta nay adu gayam ti tao ita. Nay, unay met ti kasta a suotyon, Nanang. Ay, didak manen pakibiangan a sika, Lisa. Mind your own business. Dagaangenak, isu a nagsuotak iti kastoy. Isu a baybay-andak, wen. Jenny, aniat sidaenyo inton rabii? Gumatangakton iti bangus ta isigangko man, Nanang. Ay, ilak-amyo man diay amayo iti sidaenna, anakko. Marabianak ngamin nga agawid, ta adda papanak. Papananyo manen aya? Ay, adda la kasaritak a tao. Napateg a banag ti pagsaritaanmi. Ania? Wen, isu a padiguanyonto man diay amayo iti sidaenna tapno saan a kasla nakakaasay idiay balay. Oh, adtoy ti sidaenyo, Tatang. Mangankayon. Agyamanak, anakko. Ngem urayek pay diay inayo. Ta aggiddankami a mangan. Ay na, marabian kano nga agawid. Apay, dina in-text kadakayo? Nay, saan met. Mangan la ketdin iti ruar daydiay. Isu a mangankayon. Mabisinankayo la a manguray kenkuana. Sige ngarud. Ngem madamag koman, Tatang. Apay, kanayon aya a marabian nga agawid ni Nanang? Manmano nga agawid iti nasapa daydiay? Papananna aya? Mapmapan kano iti balay ti kumarena. Masapsapa a rummuar, sa marabian nga agawid. Awan pay inanana. Inaldaw a manglukat iti puestona. Ania nga inaldaw? Ken no adda pay ti aldaw a saan a manglukat iti puestona idiay palengke? Ania? Inaldaw met a rummuar? Saan a matatao ditoy balay, anakko. Ania? Kunak ngarud nga aginana met, ngem sayang kano ti aldaw. Ay, ket no adda pay tay dua aldaw a saan a nanglukat idi napan a lawas? Ania? Napananna ngata nga iti dayta nga aldaw? Diak ammo, anakko. Ay, ti nasayaat, palutpotenyo ni Nanang. Ken anawaenyo man iti kasdiay nga ar-aramidenna. Diay panagbadbadona. Nagkikiting. Bastosen payen dagiti lallaki idiay palengke, ngem kasla kaykayatna met. Bay-am a no kasdiay ti pagragsakana, Jenny. Apaennak no pakibiangak. Ania? Patpatgek ti inayo. Ket no mabalin, diak kayat nga agapakami, anakko. Ay na, pampanuynoyanyo ngamin isu a kasdiay. Bareng dakayo ti denggenna, a. Ay na, dinak met la denggen ti inayo. Ket ungtanyo ngarud. Kilgaenyo tapno agbuteng kadakayo. Saan a. Diak maaramid dayta, Jenny. Diak kayat nga agapakami ken ni nanangmo. Mano ngay ti naglakuam ita, Nana Jima? Nanaka la a nana kaniak. Jima, kunam kadi lattan. Nabayagen nga agdidita, ngem nana pay la ti awagmo kaniak. Ania ngay ngarud ti kayatmo a iyawagko kenka? Panagrespeto laeng met a, Nana Jima. Ay, awagannak iti darling, wenno loves, a, wenno sweetie. Kasdiay. Wenno, ha, babes no isu. Ay, saan a. Makadlawdan a no kasta ti awagko kenka. Ipulongdata ken ni lakaymo. Kayatmo ngarud nga idarumdata ti asawam? Ah? Limed laeng ti relasionta. Isu a dita ipadlaw, nana. Awan met makangngeg kadata ditoy. Duduata met ditoy otel. Dimo la ammo a. Amangan no adda CCTV ditoy. Narigaten. Isu a nana koma lattan ti awagko kenka. Okay? Ay, sige ngarud. Sika ti makaammo, Roland. Mano ti naglakuam ita idiay puestom, Nana Jima? Diak pay binilang. Iyegmo, ta siak ti mangbilang. Oh. Adda ita. Wow. Naglaingka met ti naglako. Siempre, ah. Ay na, kayatka nga agkan. Ngem, mabutengak. Ha? Ania koma ti pagbutngam? Amangan no adda CCTV ditoy. Ket makitadata. Narigaten, nana. Hay! Agsaysayangta laeng iti kuarta. Kanayonta nga aghotel, ngem ultimo agkabutengmo met. Ay, ay, awan kastoy agsigurado, Nana Jima. Madurmenkan sa met ngamin kaniak ta kasla lolanak. Ay na, dika agsasao iti kasta. Ta awan kinapudno dayta ibagbagam. Inaremka pay ngarud no kadurmenka. Ammom met nga ay-ayatenka, Nana Jima. Ay, kanayonmo nga ibaga ti kasta, ngem dimo pay pinaneknekan a pulos. Ania a pammaneknek aya ti kayatmo? Ket kanayon met ti panagkuyogta. Ala, ala. Bay-amon. Arakupenka man ngarud, Roland. Ah? O, sige. Mabiit laeng, ta iddepek ti silaw. Ta uray adda CCTV, ket saanta a makita nga aginnarakupta. Ania? Baket? Pumimpintaska met. Ay. Kasta aya, paran. Oh. Ay, ket agyamanak, ah. Umub-ubingka pay, baket. Oh! Ay, agyamanak manen. Ay, gagangayna. Kasta a talaga no inspirado ti maysa a tao. Agbalin a blooming. Nakapimpintaska ngarud. Ngem siak nga asawam, diak pay masangon ti agpapukis gapu iti kinabisik idiay talon. Mala, saan a bale ta napintas toy asawam. Dagiti ketdi mulam ti intunarem, paran. Bay-am a siak lattan ti agpapintas. Manang Jenny, adda manen diay lalaki a kanayon a mapan dita puesto ni Nanang. Ay, wen. Asino ngata a talaga dayta a lalaki? Apay a kanayon a mapan dita? Diak ammo a. Ta ti ammok idi ket customer laeng ni Nanang dayta. Ngem pasaray agtugaw metten. Wen ngarud a. Mabayag nga agtugaw dita no mapan. Ala. Asino ngata ngay dayta? Ay, ti nasayaat. Urayenta a makapanaw ti lalaki. Satanto kasarita ni Nanang, Lisa. Adda outing-mi ita kadagiti barkadak, Nana Jema. Ha? Ket papananyo ngay, Roland? Mapankami kano ag-beach, Nana. Na, kasta aya? Apay, saan a mabalin a sumurot met dagiti partner-yo? Ay, saan. Saan, Nana. Ngamin, for the boys laeng daydiay nga outing-mi. Ah? Ay. Bay-am, ay inton maminsan, duata nga ag-outing. Mapanta iti adayo a lugar. Daytay awan ti makaam-ammo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ah? Ay, agpayso. Kaano ngay? Inton adda kuartam, a. Ah? Ay, wen. Awan kuartak a balonek, Nana Jema. Agbibingaykami ngamin iti magastos. Sige, ta ikkanka. Oh, adtoy, 3,000. Balonmo nga ag-outing. Ah? Nayonam met la. Anayam a 5,000, Nana. Ania? Alan a, nakapimpintaska pay ket. Isu a main-inlabak kenka gapu iti kinasingpetmo kaniak. Alan a, Nana. Maysa pay. Ay, inagkam metten ti dakulapko, Roland. Amangan no nakita dagiti annakko. Saan. Busy-da nga aglaklako, Nana. Tanda ti panagayatko kenka dayta, Jema. Ngem ammom, nakaragragsakak nga uray ti dakulapko laeng ti ag-agkam. Ket umdasen a pakaragsakak dayta, Roland. Gapu ta love na love-ka, alan a. Anayemon a 5,000, Nana Jema. Oo, sige ngarud. Ngem, mabalin kadi a Jema kunam lattan kaniak? Ay, dinakon awagan iti Nana. Sige. I love you, Jema. Aw! Ala, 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 sige. Nayonakon ti kuartam, Roland. Aglaklako iti pipino daydiay. May agsingsingir. Ipawpaw-itna la ngamin ti lakona. Kanayon nga umay agsingir? Wen a, ta installment ket ngarud ti pamay-ak nga agbayad. Ta diak met maigulpi a mabayadan. Ket bayadanyo ngamin aminen a. Kurang met ngarud ti kuartak. Mano aya ta back-up-ak pay laeng? Ay, saanen. Anusanna a ti umay agsingir. No saan a makaanus, o di itedna iti sabali ti pipino a lakona. Ania't gatangem ditoy mall, Manang Jenny? Tay man ipagpagatang diay kaanakam nga usarenda idiay pagadalanda, Lisa. Honey, bantayan dagiti annakta. Ta innak gumatang iti tsinelasko. Wen, honey. Ha? Manang, mabigbigmo daydiay a lalaki? Ni, daydiay met tay kanayon a mapan idiay puesto ni Nanang. Wen, Manang. Adda gayam annak ken asawana? Wen ngarud. Ala, mapanta ketdin, ta ne, malemen. Ipasiarna met siguro ti pamiliana a ditoy mall. Oh, ania? Umdas kadin dayta 2,000, Roland? Ha? Wen, Nana Jema. Agyamanak a. Nana manen. Ay, Jema gayam. Agyamanak, ha? Ay, adun ti naititedmo a kuarta kaniak. Diak ammo no kasano a makasubada kenka, Jema. Bay-am dayta subad-subad. Roland, adda ibagak. Ania dayta? Kayatko nasinaan ni Paran nga asawa. Ania? Apay ngay? Diak ngarud ay-ayaten. Sus. Diak kayaten a makita ti panagruprupana. Isu nga, apay no mangabangtan iti pagnaedanta? Ania? Wen, uray bassit la a kuarto. Basta adda pagyananta. Kua, kua. Mabalin latta met, a. Ngem diak mabalin ti maturog iti rabii iti dagusmo, a. Ta birokennak ni nanangko idiay balaymi. Ania? Sarungkaranka laeng iti aldaw, a. Ngem no rabii, diak mabalin ti maturog iti dagusmo. Ay, okay latta met. Basta inaldawka a mapan iti dagusko, wen? Wen, ngem malem a ti umayko. Ta ustonto no addan koleksionmo iti puestom. Ay, sige ngarud, ta sinaakon ni Paran. Uray dimo sinaan met, a. Ta kaasim idiay lakay. Ay, basta sinaakon. Apay nga kasta ti ibagbagam, Jema, baket? Awan ammok a nagbasolak kenka. Basta agsinatan, ta nagbawbawen ti panagayatko kenka, Paran. Saan a bale, ta lakay ken bakettan. Itedmon ti wayawayak, ta itedko metten ti wayawayam. Ni Ising nga ex mo. Armem manen no kayatmo tapno quits. Nagsakit daytoy nga ar-aramidem kaniak, Jema, baket. Awan met nagbasolak kenka. Nakasingsingpetak met kenka, baket. Ay, basta agsinatan! Sorry! Ngem saanen nga agbaliw ti pangngeddengko. Ania kadin dayta nga ar-aramidenyo, Nanang? Apay a sinaanyo ni Tatang? Wen a, ta nauyong kaniak. Kabkabilennak, bugbugkawannak, ken parigatennak iti baon. Saan a kasta ni Tatang, Nanang. Ti kunam a, ngem diyo la ammo. Diyo la ammo ti kinaulpit ti amayo no awan kayo. Ay, naulpit ti amayo kaniak, diak la ibagbaga kadakayo. Ita la a maibagak, ta diak kabaelanen. Isu pangngaasiyo, ta didak pakibiagan iti kayatko nga aramiden. Kayatko met ti agbalin a nawayan. Kayatko ti agbiag nga agmaymaysa, anakko. Diak patien a maaramid ni Tatang ti ipabpabasol ni Nanang, Manang. Uray siak, Alisa. Ay, diak patien dayta. Manipud ubbingta, diak napuotan a kinabil ni Tatang ni Nanang. Wen ngarud, a. Dinto pay ung-ungtan ni Tatang ni Nanang. Ay, siputa man no agserran ni Nanang dita puestona. Ta agserrata metten. Ha? Apay, Manang? Surotenta ni Nanang iti papananna. Dina kayat nga ibaga ti ayan ti dagusna. Isu a surotenta man iti limed. Manang, ti lalaki a kanayon a mapan iti puesto ni Nanang. Apay nga adda ditoy dayta a lalaki? Ay, aglemmengta, a. Dika agpakpakita, ta paliiwenta man ida. Wen, Manang. Simreken iti balay a simrekan ni Nanang. Umayka. Aginayadta a mapan iti ayanda. Ala, Manang. Huston sa met ti atapko nga adda relasionda ken ni Nanang. Ha? No kasta, agpadata iti atap, Lisa? Diak la imbagbaga kenka ta awan pammaneknekko. Ay na, nadlawko daytan idi pay laeng, Manang. Ket ita, mapan sa metten ti atapta. Agpayson sa met, Manang. Ay, Roland, adda tao. Mabiit laeng a, innak lukatan ti ridaw. Amangan no makitadak ditoy. Paglemmengak ngay. Ha? Ay, wen, ania. Ay, kua. Sumirokka pay laeng dita sirok ti kama, Roland. Ay, sige, sige. Apay aya nga ipilityo nga adda kaduak a lalaki ket awan kunak met? Kas makitayo met, agmaymaysaak ditoy dagusko. Nakitami ngarud a simrek ditoy diay ibagbagayo a customeryo, Nanang. Wen, Nanang, naglawag a nakitami. Isu a dikay koma naglibak. Ibagayon ti agpayso kadakami. Ay. Adda relasionyo iti daydiay a lalaki ania, Nanang? Ala, aklonek man la ti agpayson. Wen, pudno ti atapyo, adda relasionmi ken ni Roland. Ania? Ala! Ala, Manang! Saan koma a ti la ibagbagam a, Nana Gima? Ha? Pasensiakayo no naglemmengak iti sirok ti kama. Diak ngamin kayat nga adda makakita kaniak ditoy. Ken saan a pudno ti ibagbaga ti inayo nga addan relasionmi. Na! Apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Roland? Agpayso met. Aggayyemta laeng, Nana. Pudno nga agkuykuyogta, ngem awan ar-aramidenta. Ultimo holding hands ket dita ar-aramiden. Apay ngarud nga addaka ditoy? Wen, ta adda ut-utangek ken ni Nana Gima. Wen, aklonek, adun ti naited ti inayo kaniak. Ngem bayadak a, no isut' kayatyo. Ay, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Roland? Inayatka pay met ngarud iti kasta unay. Sika laeng ti mangay-ayat kaniak, Nana. Ina laeng ti pangibilbilangak kenka. Ina. Ania? Isu a tapno dimo makunkuna. Sige, bayadak dagiti naitedmo a kuarta kaniak. Ket apaman a makabayadak kenka, saanakon nga agpakita kenka. Ania? Kunana a baro, ngem adda met gayam asawana. Nagpallilawak iti daydiay a lalaki. Ala, ala. Pagnakmanyon dayta a napasamak kadakayo. Dikay ngamin basta mamati lattan no adda mangpasablog kadakayo. Ken agpakawankayo ken ni Tatang. Mabainakon iti amayo, anakko. Awan ti rumbeng a pagbainam, Gima, baket. Ngamin, mapakawanka. Saanka a kagura. Ta ammok a nakullaapan laeng ti panunotmo. Ay-ayatenka latta, baket. Agyamanak, paranasawa. Pinakawan ngarud ti amami ni nanangmi, ket naurnosda manen ti bagbagida. Naragsakkami ta uray kaskasano, naisubli met laeng ti sigud a kinaragsak dagiti dadakkelmi. Naminsan laeng a nailaw-an ti inami, ket dina inulit daydi nga inaramidna. Ala, kastan ti pagayammo, Lisa. Ay ket, nasayaat unay a ta naurnos met laeng ti amin kadagiti dadakkelyo. Ania ngay ket nakullaapan met ngarud ti panunot ni nanangyo. Nabulsek ken ayat a kunada. Ket dandanina pay sininaan ti amayon. Gapu laeng iti daydiay a lalaki. Nga uray kuarta laeng ti habol daydiay a lalaki, ali latta, labna kano latta. Ti nasayaat, nagsinada met laeng, ket naurnos ti amin.